Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Toi bái, aijja beci zoruri ar alok alok zagar hóbor ókkol loi házir ói giyé, hás gorí Yomonor, Sudanor ar Gazar, Iranor babote fura sab mane elaka guñçar hóbor loi házir ói giyé. Kintu onora foila cúruttu Gazar babote zin asé ín rohim. Toi onora foila cúruttu hoiyum de, onora uggwá zibá muúntu sel mari ar uggwá onora muúntu thaku uggwá onora dekó diya thaku. Ibá óilde bái honnúa faron, ibá óilde zibá Abu Shabab hoiyóre uggwá guruf asé Gazar mazé, Abu Shabab hoiyóre uggwá guruf zibá Hamasore mare de, Folostin manúic ókkolore mare de. Israile zeén hoó en gorí dile uggwá guruf Gazar mazé ehón boinné, uggwá no, hoggwá boinné, ibáre dekí dekí aró hoggwá boinné de asé, kintu ibá sobse age boinné de guruf. E guruf ibár lidar zibá Abu Shabab gurufor lidar asé, ítare mari félaiye, onora yar agor hóbor hoiyé din dui din age, kintu bái guruf ibár lidar onora zibá thaku dekór, íte boinné bóle bái. Toi bái, onorare ek ekkán jinis hoó de ki, guruf ibá Folostini manúic ókkolólla hás goré de no, ibá óilde Israilore, ibáre hátiyar, thiañ foicá, modot bekkín Israil de Amerikaye goré, ibáye sirif Hamasore tuwai tuwai dóri dóri óre, zin Israilor hélaf manúic ókkol asé, Folostin manúic ókkol, inore tuwai tuwai dóri dóri óre, inla haré foóñsai de, Israilor átot ma foóñsai de. Kintu zibá lidar asé, Abu Shabab gurufor lidar, ítare mari félaiye, Hamasor torfóttu ók, hono zon ók mari félaiye, kintu mari félai fura sab mori giyé moto ehón thaku zibá dekór, ibá guruf ibár lidar boinné de yián lok fa giyé. Toi bái, bái, goddaror hono homi nai yián Gazar mazé. Toi bái, ekkán beci sintar hóbor óilde Israilor torfóttu aicó foijjonto lagatar hamla ókkol gorí zar, zinor zoriya Gazar mazé manúic ókkol aicó more. Onora riport ziyán dekór yián ma hoó de Israilor hamlar zoriya illa Gazar mazé fañs zon foijjonto Folostini manúic giyé de binná mara giyé bái. Te Israil lagatar hamla ókkol gorá zar, hailla só zon, aijja fañs zon, hát zon, 10 zon. Illa lagatar manúic ókkol marer, te bái gáil ó beca beci manúic ókkol ór Israilor hamlar zoriya aicó foijjonto ceasefire gorí bade. Te bái, ekkán sobse dhoóñr hóbor óilde, zibá ki asé Netanyahu ar Donald Trump duní zon endilla 29 tarík Disemboror mazé endilla dola óit fare, en hoiyóre riportor mazé lok fa giyé bái. Netanyahu ar Donald Trump dola óit fare ho taríkka? 29 taríkka dola óit fare, en hoiyóre bái hoiyé. Toi en onora bafo, duwa kutta dola ór hoilé mamela ki óibo? Toi bái, Amerikar de ehón Israilor sirif focus óilde Gazar, sobse alok Israilor focus óilde diyan kobza gora, Great Israel bana. Amerikar de Israil duniyar mili focus óilde Iranor nuclear ar zin misail ókkol asé, inore, buijjó né bái, inore hótom gorí felon. Irane nuclear banaibolla zin uranium banar, inore hótom gorí felon. Zin long range misail ókkol asé, lamba misail ókkol, zine Israilore lok fa de endilla misail ókkol asé. Amerika ar Europe e saá de hondilla Irane zin lamba lamba beci zade misail ókkol, ballistic misail ókkol asé, in no banok. Zin banaiye inore dóngco gorí felok. Zin banaiye inore dóngco gorí felok, mane hóraf gorí felok. Yián sar. Kintu Irane saf gorí mana goijjé de añára in ki no goijjum. Añára illa zin misail asé, long range misail ókkol asé, inore yó ki no goijjum, no banaiyum. Iranor juwab óilde. Kintu Amerikar de Israilor sirif focus óilde bái, Iranor nuclearor zin uranium asé 60%, inore dóngco gorí fela. Ar zin Israilore lok fa de endilla misail ókkol Irane banadde de asé, ballistic misail ókkol, te endilla hypersonic misail ókkol, inore yó hótom gorí felon. Kintu Irane bilkul mana goijjé, duniyar Irane bilkul no mane corot. Irane hoó de añára to soli de dua in loiyóre, añára soli de dua hon uranium loiyóre dar lamba lamba zin misail ókkol asé, inor zoriya to ducmon ókkol añárare dhorar de. In asé de, ótolla to ducmon ókkole añárare dhorar de. Añára inore bilkul hótom no goijjum, añárattú fura saf tákibo. En goríba, zeilla goríba goró tuáñra, in añárattú fura saf tákibo, añára fura saf, tuáñra ze hono hamlar juwab di zaiyum. En goríba, Iranor to saf saf juwab age lóti diya asé. Kintu bái, duwa kutta dola ór hoilé hámaká kessú to kessú mocora goríbo. Toi bái, arekkán hóbor óilde hás gorí óre zin alok alok decór, baár decór manúic ókkol bái, endilla asé Amerikar mazé. Ehón Amerikar baáttu hono manúic góilto no der decór mazé. Zin illa añára hoi fara, illa zin Rohingya zin resettlementor babote zin endilla Amerikalla buli óre serang goijjé asé, ín odde ehón bondo. Kiyólla hoilé Donald Trump aái bade ín bilkul bon gorí di félaiye. Hono manúic illa Amerikat góilto no der. Zin passport, powerful passport banai banai beci tiañ hóros ói góler ín fare de. Endilla beci immigration goille de asé Amerikar mazé, endilla bútore onora zun dekór ehón bandiyóre garit giya tulé de. Toi bái, hás gorí ín Iranor. Iranor mazé yó endilla Amerikat, endilla Iranor manúic ókkol zin endilla Amerikar mazé immigration hísabe asé, otóba passport loi giyé, date giyé goi, endilla manúic ókkol zin asé, inore gosái di félaiye. Endilla sirif Iranor diyé de no, endilla Indiar, endilla Pakistanor, hár decór Ze honó decór endilla immigration hísafe Amerikar mottú lok fai endilla dóijje dóille, inoré dóri dóri Amerikaye gosái der, zendilla Iranor gún onora dekór gosái de endilla hótti ekkán decór manúic ókkolóre gosái der, direct endilla Europe decór uddúa, zendilla Ukrainor uddúa manúic ókkol dóri dóri endilla Ukrainor mazé gosái dibolla buli Amerikar mazé toiyari ókkol luwat asé. Honó manúic góilto no der, kintu zun manúic góille asé de, endilla asé, endilla honó identity sára táke de asé. Identity sára, iín bekkúnore endilla ki goré, furafuri mane toiyari goré dórer ar endilla zar decót taré foóñsai der. Toi báin, añí onoráre yá Sudanor babote hóbor ziín hoóir, íinoré hoiyúm. Yá bade báin, endilla Yomonor babote ziín hóbor asé báin, Yomonor mazé beci hálot hótara hóraf ói zargói, íinoré onorá beca beci cúndor gorí explain goijjúm báin. Saudi Arob óite Dubai zoriya Yomonor mazé ze hálot soler, íinoré yó goijjúm. Yá bade Dubai zoriya Sudanor mazé ziín soler, íin sai agottú. Toi onorá report ziyán dekór, yíanor mazé hoódde WHO report mutabek, mani World Health Organization or report mutabek, manúic ókkol, beca beci manúic giyé de háftar mazé mara giyé bóle, beca beci mazé 114 zon foijjonto manúic giyé de háftar mazé yó endilla hámlar zoriya Sudanor mazé mara giyé, ér bútore 63 zon foijjonto gura fuain. Te onora báfo sai, 63 zon hoilé 126 zon. 126 zonoré ek dók óile 63 zon, mane endilla manúic zun 114 zon mara giyé, ér bútore borat goilé ek dókottún baró beci gura fuain mara giyé. Sudanor mazé ek dók, sirif giyé de háftar mazé hámlar zoriya ek dókottún baró beca beci gura fuain 63 zon mara giyé. Total gura fuain só manúic só milai zulai óre 114 zon lóti manúic mara giyé báin, World Health Organization or report mutabek báin, officially report mutabek báin. Te hás gorí onora ekkán báfo sai, Sudanor mazé solar de hone mamela iín Dubai. Hámla zin Sudanor mazé báin 95% foijjonto musolman asé báin. Zun mara za bekkún musolman báin. Gura mara zaile musolman, bura mara zaile musolman, biri maiyafuain mara zaile musolman. Há bekkún musolman báin. Sirif rongán bec hom de, Arob dec loire sirif rongán bec hom de báin. Tarar báca yó Arobi báca báin, tarar language yó Arobi. Sirif Arob dec loire ki bec hom de báin, rongán bec hom de. Eddur bec hom de báin. E só onora. Yíanolla buli aijja Arob dece soler hondilla, aijja Sudanor hálot hondilla só báin. Sudanor cúna candi ziín asé, íin Dubaiyot báin beci beci hár, buijjó né báin? Fura duniyar muntu Dubai ekkán dhoóñr cúnar dec, en no báin? Sobse tuangor dóne ze Dubaire mane de. Onora hoi faro Dubai báin tuangor ki loi de, onora só. Arek decor fura 10 tiya manúic uwaiccá. 10 tiya manúic e hottó cúndor gorí bát hái no farer, buijjó né báin? Ítarar decor cúna candi gín loi aijja Dubai hodé endilla dec ókkol aijja ki gorér báin? Cúk gorér, cánti gorér. Buijjó né báin? Fura duniyar muntu tuangor dahár. Ar zonor fet sailé ati mari báin, honótte tuangor dóriba tuangor hoó no za báin. Honótte tuangor hoó no za báin. Aijja hodún manúic lak, 1.5 lak foijjonto zin e jong mamela iín cúru óiye 2019 naki 23 foijjonto, 23 lóti cúru óiye, e cúru óiye lóti bóle báin 1.5 lak lóti endilla manúic mara giyé báin. Hodún beci manúic uwaiccá, sirif uwaiccá mara giyé de. Ze decor meçir tole cúna candi asé báin, e decor manúic uor, meçir uore zodi báin uwaiccá mare dóile báin, hondilla hálot goijjé fán lage só na báin. Sudanor hálot hondilla óiye fán lage báin. Honó ekkán jinis tará cúna candi aijja de, meçir tole cúna candi nelai no fare báin. Nelaile matro uttú group ókkol ziín asé, RSF group ókkol asé, tará aile féla, tará loi óre Dubaire de, Dubai iínoré fanir dame dame kini. Fanir dame dame kini óre monga monga gorí bese, aijja tuangor boinne, fura duniyar mazé tuangor folar, ar zone fet sailé ati mari báin. Arekkán gura 10 tiyar uwaiccá lage, nize tuangor folar báin. Te Dubai ókkolor hálot, ar Arob dec ókkolor hálot só báin. Te báin Yomonor gán yián loi bazai hóbor, onora yián Yomonor gán hoiyó. Te báin, añí onorare yá Yomonor mazé hálot iín soler, iínoré ekkán map loi ar report loi cúndor gorí buzai. Onora ziyán map dekór báin, yián loi cúndor gorí só. Yá bade añí ziín hoóir, iínoré onora kéyal gorí fúno, onora sáf gorí óre Yomonor mazé ze hálot iín soler, onora iínoré sáf gorí buzi faribá báin. Hás gorí onora lal ekkán area, yá bade ail ekkán area dekór, yián fura ail edde lal milai óre fura guñçare Yomon hoi óre hoó. Yián óilde Yomonor asóli real map. Tobe onora lal elaka ziyán alok lal dekóra, yián óilde Houthi group-e kobzar mazé zaga yián asé. Houthi group ziba asé, ibar kobza. Toi onora ail elaka ziyán dekóra guñça, yián óilde Yomonor officially government ziba asé, ibar hátot mazé asé. Lallán Houthi group, aillán guñça Yomonor ziba officially government asé, zibare Saudi Arobe beca beci support gore, modot gore, e officially government or hátot asé. Toi ibá onora hoiba de yá lalor, ailor mazé, lalor mazé no. Ailor mazé hodún onora mazé mazé onora só, bum futte fán gorí gorí onora só, lal lal ói táke de area nai báin. E zaga inor mazé Dubai e support gore de endilla, Yomonor mazé endilla RSF ore Dubai e support gore. Endilla Yomonor mazé hodún endilla group asé, zunor Dubai zoriya group in soler de. Mani group unore Dubai e support gore, Dubai e modot gore. E group ine báin ehóno abar group un in Yomonor bútore group idi. E ail elakar bútore zin dekór Yomonor officially government asé, e tarar bútore beca beci hámla ókkol gorér bái, eilla zaga, alok alok zaga ókkol officially government zibá asé, íbar military office ókkol, eilla dhoóñr dhoóñr théra ókkolóre kobza gorí félar bái. Te onora báfo, ze Dubai Sudanor mazé endilla hálot goijjé bái, e Dubai abar Yomonor bútore bái hondilla hálot goittó sas bái. Tarár decór zun manúic ókkol asé, aró decór manúic, Dubair manúic ókkol zun asé, tará bái hát mila sobse uñsol building, fura duniyar ek lombor building, uñsol building or uore tará cúndor gorí gorí gúm far bái, buijjó né bái? Ar decór zun manúic asé, unor insán ódde no buzér. Mani, ítara nizara insán, ar gún insán no, musolman no bái. Onora só, Sudan ekkán musolman dec, Yoman ekkán musolman dec. Sudanor mazé 95% foijjonto musolman asé. Yomanor mazé bái beci sá 90%-or uore foijjonto beci sá musolman mani Yomanor mazé bái. Toi bái só onora, musolman decór bútore e hálot in soledde, musolmane musolmanore maredde bái. Musolmane musolmanore maredde, ar musolmane musolmanore maribálla bólire baáttu uskaiyedde, baáttu modot goredde, in ódde musolman dec bái, onora só. Toi ki hálot soledde bái, Arob dec ókkol in aijja hás gorí saira gorí Middle East or mazé, buijjó né, endilla hálot hondilla sokol bodoli zargói, onora só bái, hondilla hálot ói zargói. Hodún hodún pablik ókkol mori zargói, ódde musolmanor bútottu homi zargói de bái. In ódde musolmane musolmanore mariyóre musolman homai féladde, onora uggwá sinta gorí sailé bái. Toi bái, zibin aán onora ail elaka ziyán asé, yíanore hon tará ki gorédde, zin officially government asé ítara. Toi bái, ítarare hone support goré hoiyé añí onora, officially government or Saudi Arab. Onora yar report só bái. Onora report só dekódde yían mog BDB ibá aile report tola asé de, gura BDB asé, nam BDB no de. Onora cúndor gorí sailé gari dekíba. Gari óilde hátiyaror gari bái. Hátiyaror gari Saudi Arab ottu hoto bái, beca beci hátiyar ókkol. Zin Saudi Arab illa ki asé? Officially government asé, ail elakare kobza goré, zin government ziba officially asé, zibare Saudi Arab e support goré, ibare Saudi Arab ottu beca beci hátiyar ókkol bái ehón di fáñdai. Ó group une zin Dubai support goré de group ókkol asé, ítara illa théra ókkol, gari ókkol kobza gorí félaileyó, kintu Saudi Arab e ibare support goré seppa, officially government ore support goré seppa, Saudi Arab ottu beca beci group officially government ore modot goijjé bái beca beci. Kintu ziba lal elaka ma hóti group asé, ibare kintu hone goré de modot, ibare óilde Iranor torfóttu modot goré. Tóile onora yá báfo. Lal hóti ekkán Yoman dec, ér bútore eddók hóti group or átot, eddók officially government or átot, ar kessú dilla ar hodún group or átot, ér bútore lal hóti group ore illa Irane support gorér. Am ziba officially government asé, ibare Saudi Arab e support gorér. Buijjó né? Ér am tar hodún zin group asé, am fosor bútore, unore Dubai e support gorér. Toi bái, ekkán decor bútore bái, hoón dece théng golai diye só bái. Toi e dece, ekkán dece, e duggún dece théng golai diye bóle, e dece hálot hondilla bái. Toi illa Saudi Arab ottu hátiyar ókkol der. Toi bái, mot ekkán jinis, illa Sudan zilla larair moidan boni giyói, buijjó né bái? Endilla Yoman larair moidan boni zaibo hán lager bái, hálot beci ocanti lager bái, endilla Arob dec ókkol endilla gorer bái, beci duk lager bái. Toi onora dua goriba bái, Yomanor maincólla, Folostinor maincólla, Sudanor maincólla onora dua goriba. Ar ze Arob dec ókkole ze hálot in cúru goijjé bái, onora tarár dilor maze hedayot dibolla dua goriba. Toi nizor hóbor loi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onora video share goriba, channel subscribe goriba, ar bec kom óile comment ot hoi diba. Incállah kucíc goijjum aró cúndor gorí hoibolla, ar beca beci report ar video sób loi hoibolla fura fur kucíc goijjum. Assalamu alaikum. Video share goriba, bec kom óile comment ot hoiba, support goriba.